Kethan pokpi pen nangkeber asonsi mandetlo. Lasi halaso angdeng along abang nelitum kisuman along palidam un-edetlo. Pen nelitum chiklo jon thom un-an bor-ilo. Hamphang tin nangchetongdun. Jirpo jirpi mate hamphang tin asong ta nelitum along nangbor-i nangkresandun pen ke pini kejutsi angdeng ta nelitum bang ingsaidet ajoine si nelitum abang ke ington nangkoklo. Lasi solangdo arat aphan choningri ke lalo, nelitum aphan keklem kedam ne bor-ipon siklo bor kisita inut banghini nangkakham khe dokok ajoine si nelitum halaso angdeng abang palipon thekthedetlo. Pachunpon un-edetlo. Lasi nanglitum mathari jen la pachun un-edet apot le latum ke ingsamripo ba dojoipo pu mathaponri. Nelitum khei kerengji aphan, jutang kerengji aphan, porom puthi kerengji aphan nelitum un-an bor-iji. Bor-i pensi ekhei kosonsi, elongri kosonsi kethirji ma, kosonsi Karbi hamphang ning isivet doji ma, laso aphan kabor-i abang ke nelitum longri krehini sar have amei lapen hima lo, hima asar lapen neli longri asar ta nanglitum aphan lamchak nangchipidunlo. Lasi non vangbom apor ke anuttin so Karbi atum anta nanglitum munthi pame pen, nanglitum chini pame pen, nanglitum asitin ahormu munthi jadi pen Karbi inte Karbi ning isivet kedoji aphansi neli longri asar ahin pen nanglitum kadokave aphan ta ning arong pen nangchiningripon, ning aklong pen nangchiningripon. Nang chot nang. To, aphrangsi Karbi Anglong, Karbi arat, emethang Karbi tangte Karbi ekhei reng nangji lapen aron pangtang nangji pu pen nelitum kedamtang tarik 21 pen kachoparai. Pini tarik 4 arni si nelitum MLA Bidya Sing Engleng aphan pajutji pulo. Sita nelitum aphan mate pu hima asar aphan, hima alongri, alongri asar atum aphan birta pipe pen kedamtang tarik 2 Sikari Tisso atum Borgamra amonit alanglitum ingsaidetlo. Amat alangtum ingsaidet pen amat ahoklo. Bisar aron ke ijonvet avo ke bita hini hat longle. Ahok alam. Lasi Sikari Tisso abangphu abang ke lake Kakre lapen Pancha Ejang asor ke lake ot longle. Lapen ke alangli ke hima asar ta itir kecho lo. Ta hima asar ta alangli kecho ron ave. Lapen nelitum aphan West Karbi Anglong amonit atum aphan nangkipu kopilo, ok langprai pusi alangli 2022 aningkan sorkari Borgamra office along alangli lason ta kaningje. Ante nelitum ok langprai lo ma West Karbi Anglong amonit atum ke? Lata ili arjumeme. Lapen ison pudamji alangtum Vophong asar pu alam aputhak. Vophong asar ke aron vek abang ke ilitum Karbi aron kachinidun abang ke lapulo. Hima asar si Vophong asar aphan batdamji. Lasi Vophong asar abang hima asar pini hukum pilo putanglote Vophong asar abang ingsai longpo. Sita non kedamtang abang ke pu hima asar ta aphan ta khobor kurire, Umha longri asar aphan ta khobor kurire, lapu amat alanglitum abang ke ingsaidam, ingsaidetlo. Tarik 2 arni ke. Lasi lason kangsai abang ke chokchedetji. Athe alanglitum along le vang pusita pu hima asar aphan, hima longri, longri asar atum aphan, nelitum along vanglo hima asar apot nelitum ingsaidetpo pu alam ithe ke alangtum arju nangji apotlo. Mate pachini nangji apotlo. Non ke lapu ta pachinine. Lasi aron pensi klem nangji. Karbi putanglote Karbi, Karbi aron do, aron ateng pensi klem nangji, non alangtum ke aron repin pensi klem ta klem phurlo. Lasi neli ahin pen kipudam abang ke lapulo. Ilitum Karbi ante Karbi, Ronghang chipu nangne, Lumbajong chipu nangne, Nilip chipu nangne. Aron ke isivet. Pu Diphu asenem, lapen Hamren asenem, ba Bokuria asenem, Bokajan asenem, prek prelo. Kur senem putanglote senem isivetlo. Sita laso angbong kangsaiji apor ahut abang ke nanglitum ta arju nangji, hima asar aphan arju nangji, mate longri asar aphan arju nangji. Ladak ke Karbi customary law, Karbi aron along abang ke, ladak ke sorkari Borgamra atum abang ke dak nangchijokdun atovar si ave. Nangtum ke sorkar amonit, nangtum ke sorkar akam chiklem oi. Customary law along ke nanglitum ladak nangkachijokdunji atovar si ave, lapen ke adim si ave. Nangtum jongsi customary rimji putanglote, Vophong asar chunon, pine basapo chunon, mate longri asar chunon. Lahai ke customary law aron kangsaiji atumlo. Lasi pini nelitum ahin pen abang ke Karbi Anglong arat, Karbi akhei kedo-an si tarik 2 keklem abang ke alangtum klem tap klem phru aron pen damji pusi nelitum ahin pen ke nangpachinidunlo. Kardom. To, aphrangsi media korte atum aphanta kadokave media korte atum aphanta kardom. Lasi pini neli dak mai mate itum media along kevang nangkok athe ke, nelitum Bidya Sing Engleng alangliphan kangsai pu neli longri asar aphan hukum horang thu-et pen longri asar si bang chipahim thuponlo. Lasi neli bang podunde laso ko. Longri asar kangsai ta neli kangsai tenglo pusi neli podundelo. Pini abangke nelitum media along athengno vang nangkok ke alanglitum Sikari Tisso group atum, tarik 2, Bidya Sing Engleng aphan ingsaidetlo. Kangsai pen amatsi nelitum ta ingsai longledetlo. Le chok, inut kangsai an ta, o laso kangsai ta choklo pusi nelitum kethang pupedetlo. Same alangtum kangsai koson aron pen tong kangsai ne, koson avophong asar ne, labang neli ta chinidunde. Te alangtum hem asar kachi-e pu ta chinidunde. Ahokpet ahem asar pulote nelitum helo. Neli hem ke Hawaipur, neli men Langtuk Terang, nelitum ke non pen neli pen wait phli do hem asar chotang. Lasi lahai alam chethanji pulote dopik, lasi neli ke madu pen ta charbu ta ingtungte, chibhong tungte, lasi laso ingsamri nang pusi ingsamri ta dobomlo. Nge non abangke alangtum abangsi, longri asar abang ingsai ko atarik hotdet pen, tarik 4 abang hotdet pen, te latum aron, tarik 2 kangsai aron ave. Te alangtum ingsai pulote kom hom longri asar aphan sita phone chelo si, je nelitum along, Bidya Sing Engleng alangli akehai dak vangsi nangchikubirlo, nelitum ingsaipo amat nangtum anta nangchetongdunnon pusi nelitum kekroi angthek dun. Non lapu ta kali, alangtum ingsai joijoi, kachonghu akam ta dun koikoi. Lasi kadokave arat pen jongsi ingsai rapet, ba klem rapet pulote, anuttin a-Karbi ta dak kachelang silaji ave, kachibhongji ave, mate kachipu athai ave. Non chipu athai kedokok ajoine si, alangtum kechokche ajoine si nelitum ta pu nangkoklo. Lasi kipu abangke alangtum nangpu neliphan ta nangsungpon lorlo, pu ke nangchepathek tikri, nelitum ta hem asar dopo. Hem asar ke inutvetji, hem alongri ke banghini ke dodelo. Lasi jongsi dak kedo ponji pulote longri asar doponpo, basapo doponpo, vophong asar doponpo, ba lumjong asar doponji. Lahenlo. Te latum aphan ta neli si hem asar pensi hukum horang tho thai si latum ta kangsai. Ita bisar kidar kirim anta latum si rimponpo. Laso halong ke begi dam nangkok aron along abangke mohet nelitum aphan jong ta hala hima ala longri asar chethanlo. Hima longri asar aphan alongsi kesor kadenglo lapen hima longri asar abang hima asar aphan hukum chehang chep pule ta parjulo, amatsi hima asar abang ke mohet kachethanlo. Neli si longri asar aphan hukum kipi ingsainoi pusi ne hukum kipi pusi pulo. Amatsi labangso along kangsai ahut nelitum longri 12 sar be amei aphan ta alangli nangkehang. Bidi sore ke lake neli bave nihang ave, puta ave Rongkhang ave apotsi nangtum ta nangthan nangji, mo ke nane ke chot do tahai, keng chot do tahai apotsi nangplikeng nangpidi nangpling nai pusi nelitum nangchehang pensi nelitum longri 12 sar be amei pen ta nangchetongdun. Lo, amatsi ingsaibom, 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 batai toksin nerkai bo kehang kepha vangvedetlo labangso kapejutsi atarik ho, tarik 4 pini lo. Laso arni abangke jongsi vangve, pulotangte lahai asai ta dengpon nangkokpo pusi halabangso tarik 4 arni pen ta alangtum hotponlo. Amatsi pini helo. Amatsi labangso tarik 2 arni kangsai ingsaidet theklonglo, newspaper ta alanglitum chipilo. Amatsi ladak vophong asar pensi kangsai chiphem phupon pulo. Lapen haladak Kakhe Pancha ta nangkok. Laso Kakhe Pancha Voti puso kepedam along abang ta nelitum kelangdun ateng pulotangte nelitum Ejang asor Sikari Tisso si chekrongdundetlo. Lasi ke, lasi neli kapachini damthuji, ilitum Karbi Anglong angkangpi along, sitame ha pirthe thidam pen ta nelitum Ejang asor son 30 do, son 30 akhei ta nelitum Voti puso ke odun tertang. Sita hala Bidya Sing Engleng aphan alangliphan munso kapedam ahut abangke alang amatsi inut asorkari borgaonbura, alang inut aleng kesak, alamat an anta alangli amatsi Kakhe Pancha kachekrongdun. Labang ke chokchepiklo, lake itum akhei along nangpivirji, lasonsi alang klempon ronglo, japon ronglo. Lason pulotangte non kevangji ove kimi atum, lahui atum ke adeng chinine aphan chinine pu jok tame klemjampo. Lasi neli pachini kangtung abangke, labang ke alangli chokchepik hangyang, lapen alangli abang, ko-an chichinine pulote kethek atum arjunon. Dei, kethek adim do ke. Dak alam alam ta bang chini muchot chot atum aphan do. Sita, alangli amatsi otdetlo, mate isi nelitum kelang dam abang chokchedetlo. Amatsi halabangso kepepleng thekthedet nangkok abangke, joji dokdok apot alangli bisar detlo, la isi abangke nelitum nep, kenep dam ke ladak lo lapu helo, bang aphan pat kachupthok. Bang ari kachubat, laso anilo. Isi abang ke langdam thulo, kikhi kacharpat kedam kacharpat dun do. Alanglitum hima asar atum aphan kikhi kacharpat kedam kacharpat dun durgok lo. Isi abang ke langdamlo pulote amethang amatsi kakhek pancha kemandun pulo tangte la kechokche pilo mati. La hajo amatsi alangphan abangsi la Hardong so Hardong thon nangkok. Bidya Sing Engleng ke bang pau pithudetlo, halaso pau bang hor ke alangtum thlok joklo mati. Lalo. Lapen alangli mo kedam ahut nelitum nangpudun do. Neli baso chet pu ta lapu hamben ason nangchipithek godet. Pen recho dorkar ave. Pu alangli kaningje abang ta la ta chokche o he. Alangli matha dam tha tahai, aklong lele det tahai. Ta nelitum kamatha dam ateng lote aron ke isi avelo. Recho ta isi inut vetpo. Lasi pu pu chipupedet asonte pusi neli kematha dam, seta alangli konat pen neli kematha dam laso abang kachiphlak kachiphek lo bom. Nangtum ke pu, hamben aron to ho. Hamben aron itum nangkoi thekthek ta ho. Pulo tangte lake kachelang sile lapen ekhai kangthurji kalilo, lake ekhai atum si nangmanghudun bompo. Lasi labang chokche pusi neli pen ke jongthekji. Lason nangsi kachipulo pute lake ilitum akhai aphan nangpiviruji angding si damjipo atovar si. Lake neli pen ta man, neli jongjong pen abang ke chokche lake jo, si jongthekji. Lasi recho aron along pirthe along ke kethenei. Halaso ahut Socheng arong ke, Socheng Sar Dorbar ahut ta nanghang-et pensi recho amatsi bang longri bilo, nangthaklo. Halaso ahut Vaisong nangkepudam oi pusi Vaisong aphan nangtoilo. Hala ta recho alam si nangtoilo. Vaisong anu bebe nangchipithek kali ladak ho. Bo dini dum jong pirthe ta. Nang Vaisong alam si dak nangbilo. Ha Chinthong ta puthak thaklo, Amri ta puthak thaklo. Lasi recho ke la inut vetpo. Lasi la in recho le kali, Karbi recho pu bang longle pu kaningje der abang ke neli ning oipi. Lake ilitum aron amatsi virdetpo. Socheng Engleng pen amuko osopi labangso kachepho karvo ajoine. Labangso karvo ajoine pen laso bisar kedarlo. Lasi netum bisar kedarlo amatsi non West atum apinpo ahabi pudamdet lonang. Lo, Sarabi longri kri ne amei atum lapen ke hima asar, sipu hima asar ta do, lapen ke ako hala longri asar pu ta do, si alanglitum vanglo. Lasi ilitum, nelitum abang ke mathalo, chehang chehanglo, o kangsai chokche pusi pu. Lasi laso kangsai kechokche apot chingvai thu nang alang si pu apotsi itum ta inghongdun nangji, bang koson tong ke ipu kangji ne, bang koson tong ke than kangji ne, apotsi dak itum ta chethan nangji. Pu amatsi netum ta chetonglo inghong phrong. Lasi Hongpharla along netum tarlim et jat et lo, lo mat bang vangpo. Pu amatsi nangkele ahut alanglitum abang netum ke gate khuli vangsi inghongdun phronglo. Alanglitum ke nangkele pensi inut banghini atum lam ningjelo. Pini ke Sikari Tisso ahem arlong keveklo dei ho. Abang do ne ave ne, pu amatsi osomar atum, nei lason ke cholo chingki ke chethan theker ta. Ya alam lo lahai ke, pu amatsi chingdoi pohur pahar dokoklo. Lasi isi adim bang sarlamthe kipu. Chepi pu ma karvo langtre pungtang pu abisar ason thakthak si. Inut banghini akarvo bang kechokche pen ilitum East West asar atum, pinpo habe recho matangte pu idasor sitame hima asar, vophong asar, longri asar, sar krehini lar krehini, lahai itum akesar hian kachiphodun meme alam nangnaklo. Lasi neli kipudamji abang ke jitu alanglitum ta ahoklo, vang nangji, vangnoi pusi netum kanghonglo chingki chethan pen. Lasi Sikari Tisso si, ake arangno kecham, kechokche binong le pute chingki chethan pen nangchokche pute, amethang adaito pache-en nang, ma kalite jor kangta chok, lang kangta chok. Ako chechak chedet pute, apap dokok ta apap avesi alangli ingtangthip putang pute nangtum arlong vek ta chok. Sita chingki ke pin pen arlong kevek. Lasi ilitum mo arni sitame ilitum pu athak a-Karbi, East a-Karbi ta Karbi lo, West a-Karbi ta Karbi lo, apotsi ilitum lason abangke mo aphi keklem chokche pu abangsi neli pudam. Karbi Anglong angkangpi sitame East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arat atum anta kachinisi keme pu labangso alamthe si pini nangtum aphan nangchophalo. Athema la West Karbi Anglong anat, la longri krehini Sar Habe Amei pu atum abang ladak, Bokolia mate Volongkom Aji along alangtum hala MLA Bidya Sing Engleng aphan kangsai aphan vanglo tangho. Lasi haladak kangsai along nelitum chinidunde, nelitum thekdunde. Koson nong kachingvai lone, kopi lone. Amatsi isi abirta nangpalelo, ladak Diphu along kedo Sikari Tisso pu aphan, alangliphan birta nangpalelo je hadak nanglihem vangji. Nanglihem vangji lapen nanglitum kebisar kedar abangke nangtum chokche, aron damde pusonsi birta kelong. Amatsi nelitum aphan, mate la inut banghini atum aphan ta alangli birta nangpilo, nelitum vanglo, dak nangchetongdunlo. Athe nelitum abangke akhalo, alangtum hadak Pinpo Habe do, lapenke Hawaipur kedo ahima asar Langtuk Terang ta do, lapenke nonjong kachebat longri asar pu ha Volongkom Aji along ninghi asangho kehai amat ta do. Lasi nelitum kematha abangke jongsi ladak aron abang chokche damde pulote kosonsi kechoklim ma pu labangso abudi asere nangthan tekangji mene, ba nangpari kangji mene pu laso ke akhar nangsi nelitum dak ke kanghonglo. Pen son suri kechokche do-an sitame chepakeng chephaleng anang pu ajoine. Amatsi nelitum dak kanghonglo, amat alangtum vanglo gari pen. Gari humpli bak do kevang. Pinso ta do, arloso ta do, lapen ke la longri krehini Sar Habe Amei atum anta dolo. Amat alangtum abangke haladak pen vang amat arlong abitung nang-ot. Arlong abitung nang-otlo, alangtum vangsi la gate along hem ta nang, gate ta nanglutle. Halabangso arlong abangke dak ke keveklo. Sikari Tisso ahem pini ke arlong keveklo ho pu ningje amat. Amatsi dak osomar atum inut banghini thekdunlo. Lasi aphrang mana chini, arlong kevek ke lake kam adulo. Athe bisar kedar ta ba kepakeng kephalengji puta, iphoi hangpo vangve, iphoi hangpo vangve, ba chitonte pulote kam adulo. Kejutsi abangke arlong hompo, arlong homlo pulo tangte halatum abangke mo aphrang kevangji abangke kesung phopo, lapen ke keso pone, ke-un-e pone, kethi kejang pone, ba tangte kevir klung pone, ba ni ko-an aphi lone, chiklo jon ko-an aphi lone, ningkan ko-an aphi lone, jo lahai alam do. Amatsi lahai kadokave amatsi chingbai pakuruk pakurak dolo. Isi ke dak ke chitherak meme. Te Karbi Anglong angkang abangke Karbi Recho pen chenglok ke Pinpo helo, Habe helo, lapen ke Hima Asar helo pusi chi-akha rat atum. Sita non pini ladak Diphu along, Lumoyong homosti along, mate Nihang ahavar along, la alangtum nangkeklem abangke dak ke chitherak meme, lapen ke laso atenglo pulo tangte mo iphrang kevangji abangke chokche pusi nelitum ahin pen abangke ningje damji. Pusi alangtum kipu, lapen neli hem asor Terangpi, apotsi Bekro Be Terang atumsi honi kepadam nangji le, pini abangke Tisso asor padam rong apot, si, Sikari Tisso abangke lake kene sun, kur senemlo pusi neliphan nangkatbok. Laso nangkatbok pensi alangtum abangke, jadi neli hem along nang-eteklo, arlong nangveklo. Amatsi arlong nangpavek, nangvekji pu ahut abangke nelitum osomar atum kroikredet amatsi chingbai pakuruk pakurak dokoklo. Lasi laso alam aphuthak nelitum ke kachingvaiji aphan nelitum ne huni kanti ot longle, Tisso asor ke voti arjang padam kachethanji aphansi nelitum ke inghong pamekalo. Lapen ako nihang nihang aron atang nelitum kachethan pame nang pusi nelitum abangke vanglo melo chethan nang pusi nelitum mathalo. Lapen nelitum kamatha abangke bang ta Nijang Karbi Anglong Recho kethe Habe Pinpo Lindok Kathar pu atum anlo pulote isi aron kerim atum, bisar kerim atum, jutang kerim atum pusi nelitum abang ke mathalo, lasi alangtum aphan manpeng respect pensi nelitum ke kepiji pu aphansi nelitum ke dak ready-etlo, sa ta kadokave sob kepiji aphansi nelitum chingvai chingsailo. Seta latum ke jutang dubat aron atang kachethanji kali, ladak abang ke neli hem nanglut le pin pensi alangtum abang neli gate alongsi along veklo, ladak abang ke latum abang ke kachibhong alamsi vangrong. Attempt to murder si latum ke klemrong. Mane nelitum pen un-an mane kaphangho kangji aphansi klemrong. Lasi nanglitum alangtum nangkedin ateng pen pulote nelitum Ejang asor ke nelitum abang ke huni karti padam longle. Lasonsi alangtum nangthanlo. Ba alangtum nangkejonglo. Te nelitum Ejang asor alongsi huni kanti ot longle. Bole pulo tangte nelitum akurusar atum, akulaksar atum kosonsi nelitum aphan nangthan longpoplo. Bekro Beterang atum kosonsi nelitum aphan Ejang son thomkep ta huni kanti cham un ba huni kanti klem un pusi nelitum aphan nangthan longpoplo. Nelitum ta pulote kurusar aphansi adai che-en nangkokpo. Lasi lason abang ke alanglitum konat pen a-ingul pensi kevan ma neliphan nangkedin. Neli huni kanti cham longle pu, neli huni kanti kecham longle pu koson alangtum nangpuji. Athe neliphan saphong abang nangthan pame. Bang Bekro Beterang atum saphong nangthak pame, niyom niti nangthak pame, lasi aron atang lason helo, nangtum Ejang aso, mane Bekro Beterang pen abahere lo pulote, kene netum ke Bekro keplang, Beterang keplang pu abang ke chipupedet nangtum, nangtum abang ke Bekro aphili, Beterang, Be aphili, Kro aphili. Netum ke ansi saphong nangkerim, porom pothi nangkerim ke, pirthe pangrap, binta pangrap asap netum nangkerim ke jo, on be asap, on kro asap. Ne sap nangkerimdun, phong nangkerimdun pusi netum ke chipu nangji. Lasi nelitum ansi kecham ta neli ke lasonsi kaningje. Media along tame do tahai neli ke amen ta clear pu dak. Kipu ta neli ke on be keplang kali, on kro keplang kali, on be aphili, on kro aphili pusi neli chipu. Lasi neliphan kosonsi arnam le Ejang asor ri longle. Kopi a-cause pen lo ma neliphan arnam ri longle. Pen arnam aporom charli longle. Ejang asor aphan alam ke ave. Lapen pudamdetlo pulote, jo, pini hem angta, peng anatthu. Peng anatthu pulote lake keplang amatsi lake Tisso pensi keplanglo. Tisso pensi keplanglo, ante adon neliphan nangkedin atum ta. Tissopi ke-en ta doji, Ronghangpi ke-en doji, mane, kene, Teron Terang atum ta, ba Ingti Ingleng atum punon, dak Tissopi ke-en atum ta doji. Lapu pulote laso alangtum ta arnam kiri ke ante, kopine ta alangtum ta lake huni kanti pinaklo alangtum ta. Laso arnam kiri dunji pi akam do ante peng ta alangtum ta. Laso asaphong alangtum en-un-edet nang ke. Tissopi ke-en atum, Hansepi ke-en atum, Ejangpi ke-en atum pulote alangtum ta saphong ke penghu pengdang arnam ke alangtum ta ardom longledetji ke lapu pulote. Lasi arnam ke majok aphan ta ardom me ke. Majok akhei ta. Itum Karbi kurpho ke, Karbi kurpho, Karbak kurpho ke, ajat arnam ta itum ke chithok kachiji ke ilitum ke akurusar alongsi ilitum aphan nangthanlo pulote ilitum ke ardom me. Lapusi neli pini ta clarification chipilo, neli huni kanti kecham kechokche pu kechokche pu konatsi neliphan nangpu ma. Alanglitum hadak pen nang media along kaningje ateng pen netum kachini ateng pulote, eri alangliphan, eri Bidya Sing Engleng aphan, ape nachot vlog, ape eri vlog joksi, lasi lang archi nangji pu nelitum pi Nihang alongri ke laso aron ave. Huni kanti kepho atum aphan, ape eri vlog joksi lang archi nangji, ha langroi alongsi ponsi lang archi nangji pu ke nelitum along ke aron ave. Lasi neli clarification pilo, nelitum nathu ke madu monit le, abhai ko langno abang le huni kanti pholok pu sita nelitum ke kethek abang aling sitame laso huni kanti kecham kantiji pulote nelitum ke langroi ponpe nelitum ke aron pen an nelitum ke nguti ajangsi padam choji. Ba hala kursenem sitame thalin jingtak padamji, thalin jingtak thanji, lapen nelitum ri voti voso padamji, phatso thengbop angklemji. Hala ke kursenem alam lo. Laisenem ke nelitum ke la voti ajang padam choji. Lapen banghini parjap chomsi banghini aphan ape ri phlok esi lang karsi pu amat amonit akethek pilo lahai alam kaningje. Pusi laso amonit atum aphan ape ri phlok er lang karsi abang mata kejor atum ke kelang atum anta aman hot man avelo pu lake. Pusi kaningje hailo lahai atum. Lasi lake aron kali. Lasi don atum neli pini kadokave kethe keding atum aphan nilip nihang akethe keding atum aphan ta neli choningrilo. La Bidya Sing Engleng inut akechokche pen ke nelitum ahoklo, nelitum ta Bidya Sing Engleng aphan kabisar un-edet pu atum kali ke. Ho pirthe nangplang rap pen ta nelitum ta dak nelitum huni kepho an, kanti kepho an ta, kecham kangthi an ta nelitum West asor aphan nangchohang he. Dak nihang alongri atum si bang klembomlo. Tangte kopi apotlo pini neli chamlo dak. Bidya Sing Engleng ke daksi kedo. Nihang amonit. Bidya Sing Engleng aphan nelitum chamlo dak kopi akos penlo. Bidya Sing Engleng aphan ako jorjilang pute jor tame. Bisar ilang pute bisar tame. Nelitum thang nangpu un-e. Nanglitum ke thekser ke deser atum si, aron kachini atum si, herilo apot, jongsi batai ni kethom si, inut amonit aphan jongsi bisar damji, pathi damji pute lake, klem amoi. Ta nelitum ke, nelitum aron pen ke, clarification pi-etlo, nelitum ke cham-et ingthi-etlo apot, nelitum nihang alongri ke la-an chotlo.